Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt akini bedma ara d-yawin ɣef kra n yeḥricen i d-nḥawec akka di tṣebḥit-agi n wass n lǧemɛa, 21 yennayer 2022. Ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ara d-yuɣalen ɣer tmurt imi télimini la Coupe d'Afrique, ad d-nawi awal fell-as. Ad d-nawi diɣenni ɣef temlilit gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan ara d-yilin tameddit-akini gar-aneɣ waḥed 3 swayeɛ tura, lweqt ara ndiffuzi la vidéo-yakini ad tili 2 swayeɛ ar 3 swayeɛ. Ad d-nawi kra temsal akka diɣenni yemfaraqen, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad tent-id-teslem. Tanemmirt. Ihi akka, ad nebdu ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, tarbaɛt la sélection n Ǧamal Belmadi, ara d-yuɣalen akkagi ɣer tmurt, imi texṣer iḍelli timlilit i ilaqen ad terbeḥ bac ad tɛeddi ar les huitièmes de finale. Texṣer zdat la Côte d'Ivoire s 3 yiswiyen ɣer 1, 3 yiswiyen ay ikelfen aṭas i terbaɛt n tmurt n Lezzayer, ara d-yuɣalen akka tura ɣer wexxam, akken qqaren, kul yiwen ad yuɣal ar wexxam-is, wid yellan daki i tmurt n Lezzayer neɣ wid yellan i tmura n berra. Télimini, acu ɣef télimini l'Algérie, ur turar ara mliḥ, acu ɣef ur turar ara mliḥ, takini d les spécialistes ara tt-id-yinin. Neẓra kan timlilit tamezwarut di la CAN texdem ulac ar ulac nettat d Sierra Leone, et pourtant ur teǧhid ara zeɛma terbaɛt-agi n Sierra Leone. Sin ɣer-s texṣer 1 yiswi ɣer ulac zdat la Guinée équatoriale, diɣenni acu ɣef i texṣer, amek i texṣer, i taggara iḍelli texṣer 3 yiswiyen ɣer 1, iswi i d-yewwi Mandi di dqiqa tis 73, meɛna la Côte d'Ivoire tuzzel aṭas ar zdat s 3 yiswiyen, yuɛer bac ad t-id-terr kter, ur tezmir ara, nwala tarbaɛt ur tezmir ara ad d-tawi, ur turar ara mliḥ. Wid akk les observateurs i d-yewwin awal nnan-ak ur turar ara mliḥ, imyuraren ur neẓri ara d acu i ten-yuɣen, ur uraren ara mliḥ, donc ça mérite l'élimination. Nwala ula d Maḥrez, Maḥrez pourtant meɛrufen s wurar-ines yeṣfan, yerrati apenalti, yerrati-t di dqiqa tis 61, deg imir kullec am wakken yeɣli. Tura, bien sûr, yeqwa lhedra, llan wid yeqqaren ulac fell-as, akka, et cetera, et cetera. Kul yiwen amek yettwali tilufa. Llan wid yeqqaren imahat ilaq ad tbeddel même l'équipe dirigeante, même imahat ad beddlen asleɣmay, meɛna lketṛa qqaren-d ilaq ad yeqqim usleɣmay-akini, Ǧamal Belmadi, axaṭer tteddunt-d les éliminatoires n la Coupe du Monde, donc ur ilaq ara l'équipe ad tt-ccambuyin neɣ ad d-iruḥ wayeḍ izemren imahat ad yerwi tilufa. Mi diɣenni c'est un risque, imahat d aya ara yeǧǧen tarbaɛt, ma tkemmel tetturar akkagi, ad yaɛer imahat ukalifyi-ines ɣer la Coupe du Monde. Donc voilà, c'est un dilemme, un affreux dilemme, akken qqaren, d aɛewwiq, d aɛewwiq, amek ara d-yefru ur neẓri ara. L'essentiel, nekkni nettmenni i terbaɛt n tmurt n Lezzayer ad tɛeddi ɣer la Coupe du Monde, meɛna amek ara tili, nettraǧu ad nwali. Voilà, d ayen nezmer ad t-id-nini ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tura ad d-nuɣal ɣer temlilit asenfar n wass-akini n lǧemɛa i ɣ-yeɛnan nekkni, la JSK, bien sûr, ara yerzun, ad yili terza ɣer dihina, ɣer Tlemsan, anda ass-akini ɣef 3 n tmeddit, deg unnar n Ɛaqid Luṭfi, dinna di Tlemsan, ad d-tili temlilit gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan. D timlilit, normalement ad tishil, axaṭer lḥala n terbaɛt n Tlemsan attan d yir lḥala. D yir lḥala, acuɣef? Axaṭer Lwidad n Tlemsan attan d taneggarut i le classement, c'est la dernière du classement, 6 tneqqiḍin, tesɛa 6 tneqqiḍin, terbeḥ yiwet temlilit, u texdem sin les matchs nuls, mbeɛd 13 temliliyin i turar. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef Tlemsan. Ma tebɣam, imahat ad d-awiɣ d acu i d-yellan di Tlemsan, les statistiques n Tlemsan, ad ten-id-ɛiwdeɣ xas, yeɛni, wwiɣ-ten-id yiwet la vidéo uqbel ayakini. Tlemsan, ar tura, turar 13 temliliyin, u 13 temliliyin, terbeḥ yiwet temlilit contre Magra, texdem sin les matchs nuls, sin les matchs nuls, normalement, voilà, deux matchs nuls contre, yiwen contre Nnahd deg unnar-is, 2 yiswiyen ɣer 2, wayeḍ texdem-it contre le, donc, wayeḍ texdem-it contre Biskra. Biskra, wayeḍ texdem-it, wis tlata, texdem-it contre Larebɛa. Tlata temliliyin i texdem match nul. Yiwen c'est une victoire, u texdem tesɛa lexsarat. Texser deg unnar-is rebɛa iberdan, texser berra n unnar-is xemsa iberdan. Voilà, ass-agi i d tarbaɛt i d-wara turar ass-agi la JSK. Est-ce que la JSK ula d nettat ad d-tawi tlata telqiḍin syina, neɣ xaṭi? Ur neẓra ara. Ur neẓra, ḥaca Rebbi yeẓran amek ara d-tili. D acu kan, imi ara nexẓer les statistiques, normalement, la JSK truḥ, yeɛni ad tesɛu ttawil kter n Tlemsan bac ad d-terbeḥ. Surtout mi ara nẓer Tlemsan, asleɣmay-ines iruḥ. Tura, wwin-d yiwen, qqaren-as Slimani, mačči ass-agi ara yebdu leqdic-ines, ayamma d ass n 26 aki zdat-neɣ, 26 yennayer akini ara yebdu leqdic-ines. La JSK, d acu i texdem? Tesɛa, terbeḥ rebɛa temliliyin deg uxxam-is, yiwet à l'extérieur, donc quatre victoires à domicile, une à l'extérieur contre CRB, hein, c'est pas n'importe qui. Texdem tlata les matchs nuls dakini deg unnar umenzu n novembre, u texdem rebɛa temliliyin match nul berra n unnar-is, donc à l'extérieur. Voilà, u tesɛa timlilit n leɛḍil akked l'USMA. Akkagi la JSK tessaweḍ tura, turar 12 temliliyin, donc tewwi-d i 12 temliliyin akini, tewwi-d 21 tneqqiḍin ɣef 36. I lweqt ideg Tlemsan nettat tewwi-d 6 tneqqiḍin sur 39, 39 points possibles, tewwi-d ḥaca 6 tneqqiḍin. Donc la JSK, elle est favorisée par les statistiques. Tura, amek ara d-yeḍru dihina, ur neẓra ara amek ara d-temlil, ad d-tili temlilit akini. Ur neẓra ara tura ma yella le match télévisé neɣ xaṭi, diɣenni, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini, ffɣen-d yismawen, ffɣen-d yismawen iḍelli n wid i d-ikonvoki Ɛmer Swayeḥ, xas akken i netta imahat diɣenni ad iɣib ass-akini, donc, acuɣer? Ay axaṭer ad yili mazal-it en confinement. D acu kan, ad d-nini kan, iḍelli convoquin-d, anwi d-convoquin? Sidi Ṣaleḥ, axaṭer tetteddu-d temlilit akini gar la JSK akked Royal Léopard, iwef ara d-nehder mbeɛd. Donc, Sidi Ṣaleḥ, dduxa, ula d netta ad yili yuḍen, neɣ yeṭṭef-it waṭṭan akini n Covid, neɣ, amek i s-qqaren, testé positif, Ḥadid, donc ad yurar Sidi Ṣaleḥ i les Bois, Ḥadid, Kerrum, Cixi, Dumbia, Buḥkak, Ben Zayed, Ḥerrag, Uqasi, Manṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayeḥ, Nezla, Nayt Salem, Ben Belɛebbas, Ben Nahara, et Ɛaǧuṭ akked Merrazi. D wiki d-convoquin, ddan ar dihina ɣer Tlemsan bac ad uqmen, bac ad uraren timlilit akini i d-itteddun, ara d-yilin ass-akini ɣef 3 tmeddit deg unnar n Ɛaqid Luṭfi dihina di Tlemsan. Neḍmeɛ imahat la JSK ad d-tawi tlata tnuqiḍin bac ad teqqim kan ad tetbeɛ i peloton de tête akken qqaren. Timliliyin n wass-akini wis 14 tilɣuɣa ad d-ilint gar Qsenṭina d l'USMA, Lparadou akked Biskra, Lwidad n Tlemsan JSK, Sṭif akked Larebɛa, CRB akked Lmuludya n Wehran, l'Olympique n Mdiya akked la JS Ṣawra, Lmuludya n Lezzayer akked Celɣum Lɛid, Magra akked Cclef, Rulizan akked Nnehd. Timlilit n la JSK akked Lwidad n Tlemsan ad tt-isselḥun les arbitres, ismawen-nsen Ben Ḥemmud A, Ben Ḥemmud M, akked Ɛarafa, le quatrième arbitre, qqaren-as Daḥu. Voilà donc d acu ara d-yilin, les données akkit ɣef temlilit akini gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, dihina di Tlemsan, il y a de grandes chances bac akkenni, de grandes possibilités bac la JSK, ncallah, ad d-tuɣal s tlata tnuqiḍin, u ad tessefreḥ les supporters-ines, neɣ imferrǧen-ines, neɣ imsebɣiyen-ines. Qqimet-d yid-neɣ, mazal kra isallen ad ten-id-nkemmel. Tanemmirt. Tura ad nuɣal ɣer kra isallen yemxalafen akka icudden ɣer terbaɛt n la JSK. Tamezwarut, la Ligue de football professionnel txebber-d belli timlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer iniqal ad d-tili ass n 25 yennayer akini, donc tettwawexxer i wass nniḍen, mazal ur d-nnan ara i lweqt, acuɣef, ay xaṭer tarbaɛt n la JSK ad testeqbel, ad d-terzu ɣur-s tarbaɛt n Royal Léopard n Eswatini, akken ad urarent timlilit tuɣalin la Coupe de la CAF, ass n 26 yennayer akini 2022, ɣef 6 tmeddit dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc voilà une nouvelle nniḍen, donc un nouveau report i la JSK, mbeɛd winna n l'USMA, ara d-yilin normalement, ad urarent l'USMA akked JSK deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi, ass n 2 furar 2022, donc le match retour n l'USMA akked JSK. D acu, tura ad d-yennulfu wayeḍ, win n JSK akked Muludya n Lezzayer, daki normalement niqal ara uraren, taggara yettwawexxer. Iḍelli, bien sûr, diɣenni yeffeɣ-d, tettwawexxer temlilit gar Lwidad n Tlemsan akked JSK, l'équipe réserve, yettwawexxer. Ur d-yelli ara iḍelli. Nwala kan d yiwen n lmessage i d-tessufeɣ yiwet la page Facebook n Lwidad n Tlemsan belli tettwawexxer i tikkelt nniḍen. L'équipe réserve ur turar ara iḍelli, mazal ur d-yeffiɣ ara s unṣib d acu i d ssebba i s tettwawexxer temlilit akini. D acu kan, ad d-nini mazal aɣbel di la JSK icudd ɣer waṭṭan-agi n Covid i leḥqen kra n yimyuraren, ffɣen-d yismawen-nsen, gar-asen asleɣmay s yiman-is d umɛiwen-ines, donc Ɛmar Ṣwayeḥ, ula d netta testé positif, donc ilaq ad yekkonfini waḥed n 10 yam. Ncallah kan sya yimir ad ifak le confinement, akka i d-iffeɣ test négatif, bac ad iqabel timlilit akini gar la JSK akked Royal Léopard ara d-yilin, akka wen-id-nniɣ, donc ass n 26 akini, donc ass n 26 d ass n larebɛa, 26 yennayer ɣef 6 tmeddit dakini deg unnar umenzu n novembre. Iḍelli diɣenni ad d-nernu takini, yeffeɣ-d belli s wudem unṣib yerza-d yiwen l'inspecteur n la CAF, iwala annar umenzu n novembre, bla ccek ttḥeḍḍiren i temliliyin les groupes, ma tkalifyi la JSK. Donc ruḥen-d walan annar umenzu n novembre, teffeɣ-d yiwet tteswira, tessufeɣ-itt-id terbaɛt n la JSK i la page Facebook-ines, anda d-iban l'inspecteur akini, yedda-d yid-s yiwen imḍebber n la FAF, u ḥeḍren-d bien sûr yimḍebbren dakini n la JSK, akked diɣenni surtout la DJS, neɣ timḍebbert n le stade dinna, le stade umenzu n novembre. Voilà isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ. Le Covid akini iɛeḍḍel aṭas n tlufa, yettnerni, mkul ass yettnerni. Iḍelli yewweḍ en 24 heures, uḍnen azal 1552 yemdanen i yernan uḍnen ɣer wid déjà yettdawin di sbiṭarat, wwḍen leɛfu Rebbi 10 yemdanen. Ad yecfu Rebbi wid yettdawin, u ad yerḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D wigi d isallen i bɣiɣ ad awen-id-ḥawceɣ akka di ṣṣebḥit akini. Acuɣef? Axaṭer iḍelli ur d-nexdim ara srid, ur d-nexdim ara tadwilt-nneɣ akken nwulef ɣef 9 n yiḍ. Balak akka ar zdat ad nbeddel les horaires, ad nwali amek ara nexdem, axaṭer ula d nekkni nebda nɛeggu tadwilt mkul ass ɣef 9 n yiḍ, lweqt ideg nniqal neḍmeɛ wid i d-isɣiman yid-neɣ ad ttruḥun, ad ḥeddren, zemren ad xedmen leur point de vue deg winnat, di le Top Chat, zemren ad ssiwlen. Malheureusement, tineggura-yakini, walaɣ tenqes l'audience, mačči ḥaca ɣur-neɣ kan, tenqes akkit les sites, akked wid ixeddmen les lives, tenqes, llan les lives iḥebsen complètement, ur ten-nettwali ara. Wiyiḍ mazal ttrézistin, akken nettrézisti nekkni nxeddem leqdic-nneɣ, nekkni nettxebbir, nekkni, ma llan kra ttmilen ar tama neɣ tayeḍ, nekkni nettxebbir-d akk tamiwin, ticki nwala ilaq ad t-id-nessiweḍ i yimferǧen, ilaq ad t-id-nessiweḍ, ur ɣ-id-tewqiɛ ara ma d tama-yakini neɣ d tama-yakini. Nekkni nettxebbir ɣef le football, ɣef la JSK, ɣef la société, daki di tmurt n Leqbayel, kul ma yella kra ilaq ad t-id-nawi. Ad d-iniɣ kan diɣenni azekka, normalement ad d-yili un cross dakini di Tizi Wezzu, un cross anda ad nuɣal fell-as tameddit akini, ad d-nfek ttfaṣil fell-as. Ḍerrunt-d kra n temsal diɣenni dakini di Tizi Wezzu akked di tmurt n Leqbayel, ad nuɣal akkit fell-asent s ttfaṣil. Tura ad nwet kan ad nɛeddi, ad nuɣal taswiɛt imat, ad nexdem srid pendant le match, anda tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tekkim yid-neɣ. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.